Kekamaliga Yesu wa Nazareta, Tito wetu na manfa wena wetu dosi, Opagame kuna santaba, Ontulugosi kuna lulwanse, Ekameliliga Yesu wa Nazareta, Ikherobhi Neeserafi, Zimana njalogosi, Zimemeza Kuwe, sitindwele, Nathi Nkosi ebusuku sitshenjalo, undwele, wena ohlala sihlalo sobukhosi, undwele, wena ukhazimula njengelanga, undwele, wena uphethe amandla njengemilo, undwele Nkosi, akekho njengawe, akekho engalinganiswa nawe, Kayethe, Dwana naphakade, Kayethe, Indabafakele, Kayethe, Ilohlolo, Kayethe, Yongelemihle, siyakahlela ubusuku, asibonanga inkosi engafaniswa nawe, asibonanga inkosi engalinganiswa nawe, ngegama likaYesu waseNazareta, izwi lakho livumile, izwi lakho lidala kungekhoyo, ngegama likaYesu waseNazareta, yonke nkosi limoya e-operator kule ndawo ayimamela izwi lakho, ngegama likaYesu
waseNazaretha ongengosi ama-devil worshippers kuyilethe namandla akadlulisi lapho ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu phakama Nkosi ebusuku phakama Moya Oyingcwele phakama Nzulu yemfihlakalo ngegama likaYesu waseNazaretha amandla omlilo makagcwale kule tente amandla kaMoya Oyingcwele makagcwale kule tente ngegama likaYesu waseNazaretha inkazimulo yakho ayigcwale kule tente ngegama likaYesu waseNazaretha phakama Nkosi ebusuku phakama nyanga lemihla phakama mdala wezinsuku ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, yes, Lord Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kunye Endikwaziyo Kukuthi Ujesu Uyaphila Kunye Endikwaziyo Kukuthi Ujesu Uyaphila Kunye Kukuthi Ujesu Uyaphila Kukuthi Ujesu Ujesu